Selamat malam kepada penggemar-penggemar cerita seram di page Borneo Reaction. Sebelum Anda meneruskan untuk mendengar perkongsian seram saya pada malam ini, jangan lupa sediakan kopi Anda dan jangan lupa sediakan rokok Anda, dan yang paling penting, sambungkan earphone di telinga Anda untuk lebih syok. Oke teman-teman di luar sana, sebelum saya teruskan perkongsian saya ini, saya ingin menyampaikan bahwa setiap storytelling yang orang kongsikan sama saya adalah berdasarkan cerita mereka sendiri ataupun berdasarkan pengalaman mereka sendiri, dan setiap storytelling mereka yang mereka sampaikan sama saya tidak pernah ubah. Dan yang paling penting adalah saya rahasiakan identiti sebenar kamu. Cerita ini mengisahkan laluan pesakit dan laluan pelawat di Hospital Queen Elizabeth I. Awal November tahun ini, bapak saya kena admit di Hospital Queen Elizabeth di tingkat 9. So, masa tu adik lelaki saya yang jaga bapak saya. Saya bawalah anak saya yang baru memasuk umur setahun dalam tahun ini dan juga adik bongsu saya untuk melawat bapak saya di hospital. Masa tu kami ini dari gerai buah kami yang terletak di Likas. Sebelum kami bertolak untuk melawat bapak saya, laki saya cakap nanti dia menyusul untuk melawat bapak saya sebab anak buah dia ni tengah bercuti dan tiada mau jaga kedai sebab customer ramai yang datang hari ini. Setelah kami sampai di hospital, kami ikut lift pelawat untuk sampai di tingkat 9. Setelah sampai di tingkat 9, kami mencari ward bapak saya. Sampai kami sesat dan salah masuk ward. Masa tu adik lelaki saya balik ke rumah sebab dia terlupa barang dia yang tertinggal di rumah. Tiba-tiba datang security pergi tempat kami sebab dia nampak kami tengah kebingungan. Mungkin security tu memang sudah tahu kami tengah mencari ward pesakit. Kemudian security tu pun cakap kami terpaksa untuk lalu di laluan pesakit sebab ward tu berada di sebelah dekat dengan laluan pesakit. Dan dekat dengan laluan pesakit tu ada juga lift sebenarnya, cuma kami yang tidak tahu pada masa tu. Kami pun lalu sajalah di sana. Tiba-tiba anak saya menangis. Saya bercakaplah dalam hati saya, kenapa lagi nih? Kemudian saya cakap sama anak saya tuh, kenapa menangis? Masa tu kami ini berada betul-betul di pintu masuk ward mata. Anak saya tiba-tiba saja berhenti menangis dan berdiam, tiada bunyi langsung. Saya pun macam okey sajalah. Kemudian security yang menjaga sana cakap, baby tidak boleh masuk ah. Jadi saya duluan lah masuk. Baby saya tu saya suruh adik saya yang pegang di luar, sementara menunggu saya keluar dan giliran dia pula yang masuk. Ward bapak saya ni berada di paling ujung dan katil bapak saya juga berada di paling ujung dalam bilik tu. Setelah sampai tempat bapak saya tanyalah pasal keadaan dia sambil saya susun makanan dan minuman dia untuk bapak saya senang mau ambil nanti. Tiba-tiba dari dalam ward saya terdengar suara baby saya menangis dengan kuat betul. Saya cakaplah dalam hati saya, apa lagi tidak kena nih? Mungkin dia berak kali, sebab kalau dia berak baru dia nangis. Tapi takkanlah kuat sampai dalam ward pendengar. Kemudian saya cakaplah dengan bapak saya keluar dulu mau tengok tu baby. Saya keluarlah, adik saya yang ganti masuk pergi jaga bapak saya. Sampai saya di luar, adik saya yang bongsu ni berada dekat lift pelawat, di mana tempat kami mula-mula naik tadi. Kemudian saya tanya adik saya, kenapa si baby menangis? Adik saya jawab, saya tidak tahu. Adik saya cakap dia mau selfie dekat laluan pesakit tu sama-sama baby saya. Tapi tiba-tiba pula si baby ni teriak-teriak menangis, tidak tahu kenapa. Terus saya suruhlah adik saya tu masuk untuk melawat bapak saya. Lepas tu saya cakap dengan baby saya. Walaupun baby saya belum pandai bercakap, tapi saya coba untuk cakap dengan baby saya. Kenapa nangis tadi anak ibu? Kita pergi tengok Atuk sakit. Kebetulan pula ada tu security perempuan sana. Tiba-tiba dia tanya saya, tadi tu adik kau kah? Saya jawab, ya, kenapa? Kemudian security itu jawab,
Saya suruh adik kau pindah, bawa baby kau pergi sana koridor depan lift pelawat sebab anak kau menangis kuat betul. Terus saya cakap, ya, saya pun dengar dari dalam ward. Itulah kenapa saya keluar. Sorry saya cakap dengan security itu. Tiba-tiba security itu cakap sama saya, tidak bagus bah di laluan pesakit tuh. Ada benda tidak bagus di sana. Sebab sana tuh laluan mayat-mayat. Taulah budak-budak ni boleh nampak benda-benda macam tu, kata security itu sama saya. Selepas saja dengar cerita security itu, meremang bulu roma saya semua. Ngam-ngam masa tu adik saya keluar dari ward. Saya langsung tidak bercakap apa-apa sama adik saya. Kami pun turun dan balik ke rumah. Setelah sampai di rumah, saya bertanya dengan adik saya, "Terus security tadi suruh kau pindah pergi koridor lift laluan pelawat kah tadi?" Kemudian adik saya jawab, "Iya. Masa baby nangis, dia suruh saya keluar pergi sebelah sana." Kemudian saya bertanya kepada adik saya, "Jadi baby macam mana?" Dengan nada saya yang takut-takut sedikit. Adik saya kemudian menjawab, "Baby terus tiba-tiba saja diam." Saya terus potong cakap adik saya, "Kenapa juga kau mau selfie di situ?" Adik saya jawab, "Pencahayaan di situ cantik." Saya terus cakap dengan adik saya, "Di situ tempat laluan mayat, mungkin si baby nampak, itulah dia teriak-teriak menangis," kata saya sama adik saya. Kemudian adik saya terkejut mendengar penjelasan daripada saya. Adik saya cakap, "Bikin seram juga. Nasib baik baby saya tiada apa-apa." So, kepada kamu orang yang mau cepat-cepat, janganlah guna lift pesakit, guna saja lift pelawat. Sekian daripada Borneo Reaction. Bertemu lagi kita di next perkongsian cerita seram saya.